Catur, candaan, ngelantur. Coki. Coki. Bang, siapa? Coki. Saya iya. Nah, lama-lama seleher itu, Bang. Seleher apanya? Bibirnya. Hei, siapa? Pak, hati-hati jangan deket, terkepatok. Kamu nggak bawa? Bibir lu kepatok disangka kerotok. Aduh, nyari kayaknya gerah amat ya. Tumben-tumbenan mau hujan kali ntar malam ya. Aduh. Ngap. Siapa itu? Mana lo, Pak? Mau ke depan, Wak. Mau ke depan? Lu dari mana emang? Dari sana tadi. Habis main? Iya. Kipasin gua nih gerah banget. Ya udah, misi, Wak. Kalian mau kemana? Ngambil kipas. Jangan pakai kipas. Pakai apaan? Pakai bibir lu begitu. Aduh. Ya, Bapak. Apa, Wak? Waduh, lu udah pakai dasi aja itu pengengser. Lah itu, bibir, kirain gua dasi. Lu jangan suka mainin pintu aja ya. Emang apa, Wak? Gua takut bibir lu kejepit. Wah, ada si Dapa. Sini, Dapa sini. Apa, Wak? Waduh, lu habis dari mana nih pada? Main. Main? Iya. Lu habis makan apaan? Ikan peda kok, Wak. Ikan peda? Iya, Wak. Danya gatel? Enggak, Wak. Enak, sedap. Lah itu, bibir lu apa panjang begini? Buset. Gua bisa aja. Ini mah emang gua bawaan, Wak. Oh, bawaan. Iya. Kirain gua jontor habis makan peda. Dampa. Kenapa, Wak? Lu habis nangis? Enggak. Lah itu bibir lu. Emang kayak gini, Wak. Mendingan ikut gua yuk. Ayo, kemana, Wak? Oh, jalan-jalan naik motor. Lu mau di mana? Mau di depan, Wak. Jangan di depan, di sini di belakang. Emang apa mau di depan? Kalau di depan, angin kencang, bibir lu ketiup angin, ntar geter. Wah, gua mah bisa aja ngomongin bibir mulu. Nih.